Бухари чохь ду хьадис. Марха долуш волчу къонахчо шена цӀий даккхийтичи, цунна цӀий даьккхина волчунна а марха духу, и цӀий шена даьккхинчунна марха духу. Юха а Бухари чохь ду хьадис. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен марха а долуш цӀий даккхийтира аьлла. ХӀинца ас хотту хьоьга, хьан марха муха духу тӀаккха? ЦӀий даккхуьйту ахь, ца даккхуьйту ахь? ХӀун олу ахь? Ала хӀун олу ахь тӀаккха? Ши хьадис ма ду, хьадис хьаэца ца баа ахь соьга? Хьадисашна юкъахь насих, мансух хуьлий хаьий хьуна? Шеца Ӏамал еш дерг а, Ӏамал отменённый дерг а. Къуръан юкъахь насих, мансух хуьлий хаьий хьуна? Насих, мансух ца девзаш, мукъаййад, мухассас ца девзаш, мутлакъ, Ӏам ца девзаш, ахкамаш ца девзаш. Ша цхьа аьтта хӀуманаш шайна хьуна, тӀаккха цхьа чӀогӀа артелла йолуш йолу хӀума хуьлу-кх. Иштта арта а белла, хьуна цхьа хӀумаш дуьйцу-кх ахь ховша, мовлид ма еша, зикар а ма де. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, далил муьлха ду ала далош дерг, цу заман чохь хилла иза олий. ХӀинца бытовой хӀуманаш ца юьйцу вай цхьа а. Хотя и бытовой хӀума цара юкъе къасточу хенахь уже шайн принцип тӀера дӀабовлуш бу уьш. Шайн церан принцип юьйцу хьуна ас. Церан шаьш хьахӀуттуш долу закон дац хьуна, цхьа хӀума юкъера ма даккха бохуш. Ахь муьлха законаца даьккхира цу юкъера доккхуш дерг? Цхьа закон дац, хьадийца.